Кылзӥськом ке 2014-го, куке «Гыги» культурной столица луиз, туж яратӥсько шулдыръяськыны, но вот эшъёсты чортӥсько, клубъёс всякой мероприятие лэсьто но, вот отын ӵош шулдыръяськом вал, шутэтскиськом. Кӧня мурт егитъёсты вот огазеяды, быгатӥды бордады кыскыны озьы? Ну, егитъёс, кӧня, 20-а, 30-а, кин егитъёс вань, вот ӵош, вот соос ик люкасько вал. Кыӵе ужъёсын тӥ али озьы асьтэдыз возьматыны быгатӥськоды? Котькыӵе ма гинэ ум турттӥське, яке, ну, футбол-а шудӥськом, хоккей-а шудӥськом отын, даже сплав по реке но лэсьтӥськом, то тани кыӵе ке фестивальёсы ветлӥськом, рок-фестиваль тани Ультай ветлӥм, «Бык-бык» фестиваль тани, ма гинэ ӧм турттэ, отын варсь-а пӧзьтӥськом, пересьмем-а пӧраськом, котьма лэсьтӥськом ӵошен. Гужем тросгес, толалтэ но шедьтӥськоды муг люкаськыны кадь. Тани декабре хоккей шудӥськом, январе футбол шудӥськом Дукосын, феврале нош маке но со шеде. Тани мартэ уха пӧзьтыны ветлӥм, по-моему, та кузя. Вот каждый месяц озьы маке но мероприятие луэ. Нимаське «Быг Орда», вот нимыз тунсыко. Кызьы валэктоды сое? Мынам дядя озьы милемлы вераське вал, тани охотникъёс, мон охотник, вот охотникъёс люкаськиськом вал но, вот, тэ шуэ, целой Орда, пе, некрошёный люкаськиз. Вот со Орда кыл йырам пыриз, вот озьы ик отчы но кутскизы ниманы со компаниямес, вот, «Быг Орда», Быгинской Орда молодёжный. Азьпала кыӵе ужъёс возьмало кадь тӥледыз? Ну, азьпалан трос ма малпанъёс вань. Быгиын, например, тани созэ-тазэ умойгес лэсьтыны, нош озьы ик школьникъёсты бордамы чортыны ин, соосты умой маке мероприятиос лэсьтылыны, ну и мыйёсты но, то есть быдэс весь калыкен тазьы ӵош вырыны. Не егитъёсын гинэ, а вот весь калыкез огазеяны ин. Егитъёсты умой воспитатьтыны, медам соос телефонъёсын да интернетъёсын гинэ мед умой-умой ужъёсын вырозы шуса, шуом, мар-а, в первую очередь.